هلا بيعتبروا الناس الشخير حالة مرضية، بس الحقيقة إنه ممكن تؤدي هيدي المشكلة لنتائج سلبية كتير على الشخص. الدكتور أحمد حمدي أوناي خبرنا أكثر عن مشكلة الشخير وانقطاع النفس خلال النوم. تابعوا معنا. ممكن تكونوا عم بتعانوا من شي مرض بحال وعيتوا الصبح من بعد نوم 8 ساعات وانتوا عم بتعانوا من التعب أو فاقدين التركيز، أو حتى كأنكم واعيين من النوم عن جديد خلال فترة النهار، وبتكونوا غلطانين كتير بحال فكرتوا إنه الشخير ممكن بس يزعج الشخص الموجود معكم بالغرفة أو حتى بالبيت. مرحبا دكتور. مرحبا دكتور، رح نسأل اليوم عن مشكلة شائعة واللي هي الشخير خلال النوم، وكثير أشخاص بيعانوا منها. أي متى بنقدر نقول الشخير مشكلة صحية؟ Horlamak başlı başına bir hastalıktır. Artık bu hastalık bütün hastalıklar arasında kliniklerde bir bölüm işgal eder. Yani horlama kliniği, horlama hastalığı şeklinde. Horlayan insan nefes alamayan insan anlamına geliyor. Yani bir insan eğer uykusunda horluyorsa o zaman rahat nefes alamıyor ve nefes alamadığı için o sıkıntısından dolayı yumuşak damak ve dil bölgesi ve ağız bölgesi ve gırtlak bölgesi bu işin içine karışıyor ve horultulu bir ses çıkıyor. Bu ilk planda bir başkasını rahatsız ediyormuş gibi gözükür. Yani horlamanın yanındakine zarar veriyormuş gibi gözükmesine rağmen asıl horlayan kişi zararı kendisinedir. Çünkü horlayan kişi mutlaka geceleyin belirli süreler nefessizlik nöbetlerine giriyordur. ممكن الأشخاص يلي عم بيعانوا من البدانة يعانوا من حالة الشخير، حتى الأشخاص العاديين ممكن يعانوا من ذات المشكلة، والشخير ممكن يسبب أمراض كتير مثل مشاكل بالنوم أو السكتة القلبية أو توقف القلب المفاجئ أو أمراض السكر، الاكتئاب، القلق، بالإضافة لفقدان الرغبة الجنسية. وشو بنقدر نعرف عن علاج هيدي المشكلة دكتور؟ Bütün horlamanın mekanizması 3 bölgeye bağlıdır. Bunlardan bir tanesi burun, diğeri ağız bölgesi ve gırtlak bölgesidir. Neden hangisi ise ona göre tedavi ederiz. Eğer burunsa burundaki nefes alma problemini ortadan kaldırır. Aynı anda eğer şayet yumuşak damağın sarkmasıysa hiç yumuşak damağı kesmeden ve rahatlıkla oraya belli frekansla dalga boyları vererek, yani bayanlardaki yüz germe şeklindeki ameliyat tarzında orayı tıkayan nedeni yukarıya doğru askı şeklinde alarak tedavi ediyoruz. Ve dolayısıyla hastaların herhangi bir ameliyat veya horlama müdahalesinden sonra yatağa bağlı kalmıyorlar ve günlük yaşantılarına 2 gün sonra devam ediyorlar. بالإضافة لخدمات عيادة تنفير بمجال سلامة الفم والأسنان، كمان بيقدم خدمات العناية بالبشرة والجسم، وحتى بيعالج مشاكل توقف التنفس خلال النوم. دكتور أحمد، برأيك شو اللي عم بيميز مركز تنفير عن غيره من المراكز بعلاج هيدي المشكلة؟ Bizim kliniğimizin en önemli özelliği ve hastaya yaklaşım prosedürümüz şudur. Cerrahide non-invazif dediğimiz bir kelime var bizim kullandığımız. Non-invazif demek, olabildiğince hastayı yatağa düşüren, yani majör dediğimiz büyük cerrahilerin değil de mikro cerrahilerin yapıldığı biz bir kliniğiz. Dolayısıyla hastaların iyileşme süresi çok kısalıyor. Örneğin burun ameliyatları olsun, mikro cerrahiyle yapılıyor 2 günde. Horlama cerrahisi hiçbir kesmeden lazer kullanılarak, sadece asma tekniği kullanılarak yapılıyor ve bu da hastaların iyileşme sürelerini kısaltıyor. Aynı şekilde diğer estetik prosedürler de bu şekilde yapılıyor. Yani non-invazif ve mikro cerrahinin kullanıldığı bir klinik, aynı zamanda en iyi teknolojinin kullanıldığı bir klinik, son teknolojinin kullanıldığı bir klinik ve bu teknolojiyi de hasta sayısının çok olması ve 30 yıllık tecrübeden sonra daha ucuza insanların satın alabildikleri bir klinik. Dolayısıyla buranın en büyük özelliği, insanların bir seyahatinde, bir gezisi sırasında 10 günü eğer buna ayırmışlarsa böyle önemli problemlerini 2 ila 3 gün içerisinde halledip ve hiçbir komplikasyon riski görülmeden ve sağlıklı bir şekilde onları havaalanına uğurlayabiliyoruz. مشاهدينا، بحال كنتوا عم بتعانوا من مشكلة الشخير وحابين تتخلصوا من هيدي المشكلة، بتقدروا تتواصلوا معنا عبر موقعنا الرسمي visit2betreated.com أو من خلال رقم الواتساب الخاص فينا لنقدم لكم خطة العلاج يلي بتناسب حالتكم ونزودكم بتفاصيل تكاليف علاجكم.